Kamu pikir kulkas adalah penjara dingin yang membunuh semua kuman? Salah! Kenalan dengan Listeria monocytogenes, bakteri Listeria. Ini adalah superstar kuman yang bisa tumbuh dan berkembang biak di suhu dingin. Ini berbahaya buat keju lunak, sosis dingin, dan salad yang disimpan kelamaan. Gejalanya bisa mirip flu, tapi bisa fatal, terutama untuk ibu hamil. Pencegahan: jangan menimbun makanan di kulkas. Buang makanan siap saji yang sudah lewat 3-4 hari. Bagikan ini ke temanmu yang suka stok makanan. Oke. Follow untuk tips food safety lainnya.